Jerzych Gryfny. Witam was pięknie rozstojmili. Eli mnie nie kojarzycie. Jo się mianuje Niklaus. Profesor, sztyc nie zafeshabilitowany. I byda, a w zasadzie bydymy, pospołu z Gryfnie, uczyć was godać po naszymu, czyli po śląsku. A Eli już poradzicie godać po naszemu, to myślę, co i tak będziecie mieć szpas. Słuchajcie, mamy teraz taki czas, który się mianuje wakacje. Do większości z was to jest urlaub, do bajtlów, które jeszcze łażą do szkoły, to jest laba. Kica jest jak peron, Klara cięgiem blinduje, ja sam stoję w szakecie, co by być elegantny. Pestusz byda godą krótko, a na temat. Jak to ślązok. Kej mamy mocka czasu, we wakacje często realizujemy na grille, kej możemy się zrobić jakiegoś fanego krupnioka, rzymloka, jakiegoś wuszta, jakoś frankfuterka, kej możemy się słepnąć jakiś gorcek, albo jakoś chalpka, albo dwie, nad rzeka, nad morze, albo nad jakiś stowek. Co na tako rajza, nad woda będziemy potrzebować? Obejrzyjcie. Potrzebujemy przede wszystkim tasza. Ja mam taką elegantną rajzn tasza do rajzowania. Potrzebujemy mycka. Dobre, żartowuch. Ako szylduwa powinna styknąć. Parizol, albo na deszcz, albo na klara. Hut, a konkretnie somiok. Sonnenbrille, guminiany ring. I czego pierw plumpać, albo plumpkum, albo gimbom. Badyhozy, co by ze sagim tym łonym nie lotać. No to teraz już blank wiemy, co nam potrza. A jak to wygląda nad tą wodą? Skuli tego, co my są w internetach, to mogę zrobić teraz taką magiczną sztuczkę. Obejrzyjcie. Ka jest Klara, pytam się. Przynajmniej się naplumpia ten ring. Muszę ciepnąć cygarety. Już mogę się pultać. Dobra, pogoda jest jako jest, to przynajmniej się wepia do wody na intka. Obejrzyjcie. Nie wepia się. Bych zapomniał o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Szmarowani. Jak się legniesz na słońcu, a się nie poszmarujesz, bez to szmarujcie się lepiej. Cóż, to tyle ode mnie. Mamy jeszcze kupa czasu, co by się fajnie dychnąć. Bez to ja wam życzę, a mam nadzieję, co fajniście spędzacie ten wolny czas. Uważajcie na gorzoła, bo łożreć się idzie po leku. Potem się roztomaj te rzeczy dzieją. Mam nadzieję, będziemy się widzieć za niedługo w następnych epizodach tej serii. To godujo, Niklaus. Dziękuję wam pięknie. Czymcie się, chowcie się i patrzcie tam jako.